Omancho matagere bua kiri go sabu hiri bia ndon sia so tagere te radio ya mwaje tinge chinse mo nye chinse no kwena kwana ngo yokoru bike na ndo rure bine no kwere ali to kolia ro ayora sembe akuru ngajara menge no katara kwa yakote bangonde ndero nkoro mangana nkongere chinse mo jonzi ndere nkoro lingana likonkera bwango gaba gusiklo boredi go tenga chinga kiamana chezi bense ya Kenya bagende te ko baligia babe kubeke ombe kia Al-Shabaab imeyense ya Somalia obole ndio bonana ni go bua be kiro chinse mo ali sense mo yetu ya Kenya go tange kolekende yonzi kyobosalia nabwiga bana chechi ba Kenya bana chechi ba Kenya banyancha ni goli tukoliegoro babegete biara bakagero batana na babere be kyombe kya Al-Shabaab ange kilomita 100 mokorwa so mabago Kenya na Somalia asenke kuya Indian Ocean tayara machechi ya Kenya bune goteba abuatire na gotenera chi tawni chengencho imeyense yo ya Somalia nabona bana chechi abo ni go barengete ko gwera omochoko Kismayu oyo ore egetu ekenene kya Al-Shabaab ayo kangende to mwaziri bobolendi meyense yetu ya Kenya Professor George Saitoti obana kerienga abana inchi buno bolendi boisaine mbole ga ya sichinsa buche to cha Nairobi na litukuri okira rero mambi to atenge gunu na riemo yego tabakana nga ero sirie kurwa chinsa mo chesiko ya ta omochio yo mo chinsa mo chiri cha Nairobi bayemo embali ga ya sabantu bago sherekea ya nyara ko bage ko tigera abantu ikomuna bana chingo machimbe asego tabakana nga babere basirio boguma kolende ngane elio ntolinyora sobekana nuchika kichinde aya wono mwanjo matagali mangana bana wataka kurwa se chinse mwenye chense ono lina bontiringo koletera na nengo ko tebyangana kyoko tonyora www.abagusiglobalradio.org nere website yetu asema namba yetu ya biashara namba yetu yo turangalia chinse tokumera nanjiri cheche chinse birene nusu chiamambia gose chiamara goba tokora kanga Eastern Standard Time gose asitoko tanga GMT plus 3 na chinse chia Kenya chinse kiandane nusu chiamambia ne chinse kiandane nusu chiamara goba kera litu kono tra asembe Abagusiglobalradio radio manyeteke chinse mwenye chense umerana na barali baito una olinontirie mamba ya roche simba ya bwasi oyo mitumo baninya kinyanyo zuzuyoro sana na bantu beto kuruchinza mwenye chenze no kwena kwana ngoyo korubyonsi babwerere we kalito kolinde tumerana asembeo ono lina bontirie munguru abe naye oyo kurwe bike oyo kurwe na kolinde we katumera na asembeo